Oké. Voordat we gaan beginnen, zullen we gaan eerst bidden. Zijn jullie mee eens of niet? Oké. Bapa di dalam surga, Vader in de hemel, kami datang hanya untuk memuji dan menyembah Engkau. wij komen alleen maar om u te verhogen en u te loven. Karena Engkaulah yang kami puji Want dan u kami bent sembah. die wij loven en prijzen. Kami berterima kasih atas berkat-Mu yang melimpah di dalam kehidupan kami, Tuhan. Wij danken u voor de zegeningen die wij gekregen hebben in ons leven. Tidak habis-habisnya kasih-Mu di dalam kehidupan kami. Oneindig is uw liefde in ons leven. Tidak habis-habisnya kebaikan-Mu terhadap kami, Tuhan. Is uw goedheid tegenover ons. Tidak habis-habisnya Engkau memberikan kami kekuatan. Oneindig geeft u ons kracht. Karena nama-Mu Door uw naam. di atas segala nama. Naam boven alle namen. Want to bevrijden en gegeven. Elke stad verschil door de klank van uw stem. Alles kan volkomen wezen. U bent de held die voor ons draait. Leid de weg van overwinning. Elke vijand dwelt in het bolwerk van mij. Naar boven alle namen onze Heer. Is uw heerschappij, uw troon staat onwankelbaar. Onder even naar de kracht, beweer uw grote naam, Jezus overwinnaar. De duisternis brengt op de wind. De duiveling door u verslagen. Door waar is zijn macht, waar is zijn bringer gebleven? Jezus leeft en ik zal leven.
is combined. You don't stop or run, go back. Overhead, without a doubt, you hear you broken out. Yes, it's over now. What a wonderful name it is. What a wonderful name it is. The name of Jesus Christ, my King. What a wonderful name it is. Nothing compares to this. What a wonderful name it is. The name of Jesus. You were the Word at the beginning, one with God the Lord Most High. Your hidden glory in creation, now revealed in you, oh Christ. What a wonderful name it is. What a beautiful name it is. The name of Jesus Christ, my King. What a wonderful name it is. Nothing compares to this. What a beautiful name it is. The name of Jesus. You didn't want heaven without us. So Jesus, you brought heaven down. My sin was great, your love was greater. What could separate us now? What a wonderful name it is. What a wonderful name it is. The name of Jesus Christ, my King. What a wonderful name it is. Nothing compares to this. What a wonderful name it is. The name of Jesus. What a wonderful name it is. The name of Jesus. Your name is wonderful, Jesus. Your name is powerful. Your name is alive. Oh,
You have no rival, you have no equal, now and forever, God, you reign. Yours is the kingdom, yours is the glory, yours is the name above all names. You have no rival, you have no equal, now and forever, God, you reign. Yours is the king, yours is the glory, yours is the name above all names. What a powerful name it is. What a powerful name it is. The name of Jesus Christ, my King. What a powerful name it is. Nothing can stand against. What a powerful name it is. The name of Jesus. What a powerful name it is. The name of Jesus. Christ, my King. What a powerful name it is. Nothing can stand against. What a powerful name it is. The name of Jesus. What a powerful name it is. The name of Jesus Christ, my King. What a powerful name it is. Nothing can stand against. What a powerful name it is. The name of Jesus. What a powerful name it is. The name of Jesus. Give glory to God. His name is powerful. His name is wonderful. His name is holy. Hallelujah. Hallelujah. Are you ready to praise the Lord? Are you ready to praise the Lord? Woo! Come on, Bukan Obsan, Pashikan, Bukan Johnson. Let everything, let us pray, praise the Lord, Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. everything, Let everything, let us pray, let us pray. praise the Lord, Praise the Lord, praise the Lord. praise the Lord. I praise in the valley, praise on the mountain. I praise when I'm sure, praise on the valley. I praise when I'm numbered, praise when I'm surrounded. 'Cause praise is the water my enemies drowning. As long as I'm breathing, I got a reason to praise the Lord, oh my soul. Praise the Lord, oh my soul. I praise when I feel it, I praise when I don't. I praise 'cause I know you're still enthroned. My praise is a weapon, it's more than a sound. My praise is a shout that brings Jericho down. As long as I'm breathing, I got a reason to praise the Lord, oh my soul. Praise the Lord, oh my soul.
Glory, glory, hallelujah, Jesus. Terima kasih untuk hadirat-Mu di tempat ini, Tuhan. Dank u wel voor uw aanwezigheid. Kami dapat memuji dan menyembah Engkau. We kunnen u loven en prijzen. Kami percaya Engkau hadir di tempat ini. Wij geloven dat u Bahkan malaikat-malaikat di surga sedang menonton kami, Tuhan. zelfs de engelen in de Ada hemel pujian dan bekijken. penyembahan di bumi ini, sehingga surga bersorak-sorai. Berikan sorak-sorai kepada Tuhan. Every praise is to our God. Every word of worship is one accord. Every praise, Every praise, every praise. every praise is to our God. Sing hallelujah to our God. Glory hallelujah to our God. Every praise, Every praise, every praise. every praise is to our God. Every praise is to our God. Every word of worship is one accord. Every praise, Every praise, every praise. every praise is to our God. Sing hallelujah. Sing hallelujah to our God. Glory hallelujah to our God. Every praise, Every praise, every praise. every praise is to our God. Every praise is to our God. Every word of worship is one accord. Every praise, Every praise, every praise. every praise is to our God. Sing hallelujah. Sing hallelujah is to our God. Glory hallelujah is to our God. Every praise, Every praise, every praise. every praise is to our God. God my Savior, My healer, God my healer, God my deliverer. God my deliverer. Yeah, it is. Yes He is, Yes, He is. yes He is. God my Savior, God my Savior, God my healer, God my healer, God my deliverer. God my deliverer. Yeah, it is. Yes He is, Yes, He is. yes He is. Every praise is to our God. Every word of worship is one accord. Every praise, Every praise, every praise. every praise is to our God. Sing hallelujah. Sing hallelujah to our God. Glory hallelujah to our God. Every praise, Every praise, every praise. every praise is to our God. My Savior, God my Savior, God my healer, God my healer, God my deliverer. God my deliverer. Yes, He is. Yes He is, Yes, He is. yes He is. God my Savior, My healer, my healer, my deliverer. God my deliverer. Yes, He is. Yes He is, Yes, He is. yes He is. We praise. Every praise is to our God. Every word of worship is one accord. Every praise, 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 every praise. is to our You are the truth, Lord. We worship you. We worship you.
Kami mau duduk tenang. Willen we stil gaan zitten? Kami mau mendengarkan firman-Mu Wij willen naar uw woord gaan luisteren. melalui hamba-Mu, Brother Henson. Langs uw dienstknecht Henk. Tuhan urapi dia. Zegen hem. Bukan kata-kata yang datang dari mulutnya Tuhan, Alle woorden die uit zijn mond komt, Heer. agar datang dari yang maha tinggi. Die komt van de Allerhoogste. Sehingga apa yang disampaikan Dat wat hij dus aan ons door gaat kami dapat geven, mengerti. zullen we kunnen gaan begrijpen. Kami dapat melakukan firman-Mu Tuhan En Yesus kunnen we uw Kristus. woord gaan doen, Heer. Bahkan kami percaya Tuhan, Want wij geloven, Heer. kami diciptakan Wij zijn untuk geschapen melakukan firman-Mu. om uw woord te gaan doen. Kami diciptakan Wij zijn geschapen untuk memuji dan menyembah Engkau Tuhan. om u te loven en te prijzen. Bahkan kami diciptakan Zelfs wij worden untuk geschapen menjadi penyembah-Mu Tuhan. om u aanbidden. Om u te kunnen Itu kami bawa pujian dan penyembahan kami kepadamu. En daarom nemen we de lied en de lofprijs en aanbidding mee. Pujian dan syukurku ku bawa padamu dengan segenap hati ku persembahkan. Sadar bila ku ada hanya karena anugerah, bukan karena kekuatanku. Ku tahu hidupku adalah penyembahan. Kau ciptakanku dalam kemuliaan-Mu. Ku tahu Tuhan, ku tahu
hidupku adalah penyembahan. Kau ciptakanku dalam kemuliaan-Mu. Ku tahu hidupku berharga di mata-Mu. Amin. Haleluya. Thank you, Jesus. Segenap hidupku Mari kita sembah Dia. Jangan lihat kiri kanan. Mari kita sembah Dia. segenap hidupku bersembahkan. Ku cipta Dia. Engkau Allah yang hidup. Segenap hidupku segenap hidupku bersembahkan. Segenap hidupku Tuhan. Segenap hidupku Ja, Heer, ons leven is aanbidding, Heer. Terima kasih Tuhan. Hidup ini adalah penyembahan Tuhan. Want u bent een geweldige God, Heer. Karena Engkau adalah Allah yang luar biasa. Wij hebben alles aan u te danken. Kami mengucap syukur kepadamu Tuhan. En wij danken u wat u voor ons gedaan hebt. Terima kasih untuk apa yang telah Engkau lakukan kepada kami Tuhan. En wat u nog gaat doen voor ons. Dan apa yang akan Engkau lakukan Tuhan. Heer, deze ochtend bidden wij voor Israël en Palestina. Pagi ini kami akan berdoa kepada Palestina dan Israel. Ja, Heer, de mens kan geen vrede brengen in dit conflict. Manusia tidak akan memberi perdamaian di konflik ini Tuhan. Alleen uw liefde zal alle haat overwinnen. Karena hanya kasih-Mu yang akan memenangkan kebencian Tuhan. Alleen u zal vrede brengen. Hanya Engkau yang memberi damai Tuhan. Want u bent de Alpha en de Omega. Karena Engkau adalah Alfa en Omega. Heer, wilt u de leiders van beide partijen wijsheid geven? Tuhan, tolong berikan hikmat kepada kedua pemimpin-pemimpin mereka Tuhan. Ja, dat er spoedig een einde mag komen aan dit menselijke drama. Sehingga mempercepat peperangan ini Tuhan selesai. O Heer, wilt u ervoor zorgen dat de gijzelaars snel bevrijd mogen worden? Kiranya Engkau membebaskan para sandera-sandera Tuhan. We leggen alles in uw machtige handen, Heer. Kami serahkan semuanya di atas tangan-Mu Tuhan. Want u zal het laatste woord hebben. Karena Kamu adalah yang terakhir. Heilige Geest, leidt deze dienst van het begin tot het einde. Roh Kudus, bimbing ibadah ini
awal sampai akhir. En zodat ieder gesproken woord naar Karena- uw wil zal zijn. Karena apa yang keluar dari mulut kami semua hanya keinginanmu Tuhan. En dat vragen wij u in de naam van Jezus. Dan kami meminta di dalam nama Tuhan Yesus. Amen. Amin. Laten we onze handen uitstrekken naar deze kinderen. Mari kita tumpahkan tangan kepada anak-anak ini. Dank u wel, Heer. Terima Voor kasih die mooie Tuhan. kinderen, Heer, die u ons gegeven hebt, Heer. Anak-anak yang cantik-cantik Tuhan. Dank u wel, Heer, voor hun blijdschap elke zondag hier. Terima in deze kasih kerk. untuk damai sejahtera. Deze kinderen een voorbeeld voor ons zijn. Anak-anak ini adalah contoh untuk kami Tuhan. Hun enthousiasme om hier te komen. Antusias yang datang ke sini dengan Om antusiasme uw naam te verhogen. hanya untuk meninggikan namamu. Ze zijn een voorbeeld voor ons, Heer. Mereka adalah contoh buat kita Tuhan. Dank u wel, Heer, dat u een bijzonder plan heeft met deze kinderen. Terima kasih karena Engkau mempunyai rencana yang luar biasa untuk anak-anak ini Tuhan. Voor de ene heeft u een bijzonder plan als een worship leader. Yang satu akan menjadi worship leader, En de andere weer als een zinger. yang satu menjadi penyanyi, Weer een ander als een muziekspeler. yang satu menjadi pemusik, En weer voor een ander als een voorganger. dan akan menjadi pendeta Tuhan. In Yesus U name. heeft deze generatie, bent u al aan het voorbereiden voor deze gemeente. Kamu telah menyiapkan generasi ini untuk kita Tuhan. Dank u wel dat u de toekomst van deze gemeente al aan het voorbereiden bent. Terima kasih karena Engkau telah menyediakan untuk future kita. Laat deze kinderen een licht zijn in deze wereld. Heer. Karena anak-anak ini adalah terang bagi dunia ini Tuhan. Gebruik deze kinderen, Heer. Gebruik deze kinderen, Heer. Pakai anak-anak ini Tuhan. Zegen ook de juffrouw van de zondagschool, Heer. Berkatilah juga guru sekolah minggu. Zegen ook hun ouders Berkatilah juga orang tuanya en hun grootouders dan oma opanya met wijsheid, dengan hikmat marifat, zodat ze over u deze kinderen mogen onderwijzen. karena dengan hikmatmu dapat memberi pelajaran kepada anak-anak ini Tuhan. In Jezus' naam vragen wij u dit, Heer. Dalam nama Tuhan Yesus kami Amin. berdoa. Amin. Dank jullie wel, worship team. Terima kasih untuk worship team. Shalom. Shalom saudara. Goedemorgen allemaal. Selamat pagi semuanya. Apa kabar? Baik. Amin. Puji Tuhan. Broeders en zusters, Saudara yang terkasih, we hebben net al gebeden voor Israël. kami telah berdoa untuk Israel. Ja. Wat er nu allemaal gebeurt in de wereld, Apa yang terjadi sekarang di dunia ini het staat allemaal al geschreven in de Bijbel. sudah tertulis di dalam Alkitab. Jezus zegt in Matthäus 24, Yesus berkata di dalam Matius 24, jullie zullen horen over oorlogen, aardbevingen. kalian akan mendengar tentang peperangan dan gempa bumi, Hij zegt ook, laat je niet verontrusten. tetapi jangan khawatir, Wees niet bang. tidak usah takut. Wij zullen standvastig moeten blijven in deze moeilijke tijden. Kita harus berdiri kokoh. We moeten ons niet laten intimideren. Jangan biarkan kita diintimidasi, Want Hij zal ons leiden door deze storm. karena Tuhan akan membimbing kita melewati ini, semuanya ini. Hij voorziet. Jehovah Jireh. Dia menyediakan, Jehovah Jireh. Amen. Amin. Broeders en zusters, Saudara-saudara, toen wij in Indonesië pas geleden waren, waktu saya di Indonesia, heeft God zoveel deuren voor ons geopend. Tuhan membuka pintu-pintu untuk kita. We werden 5 keer uitgenodigd om te spreken. Kita
sudah 5 kali bisa membagikan firman di sana. Waarvan 1 keer in de gevangenis. 1 di dalam penjara, wanita. En we waren zo verbaasd Kita terkejut sekali. dat we zeiden, wie zijn wij? Siapa kita? Waarom hebben wij dit verdiend? Kita tidak layak untuk mendapatkan ini. Wij zijn geen voorgangers. Kita bukan pendeta. Ja, we hebben geen theologie gestudeerd. Kita tidak belajar teologi. Maar wat ik wel weet, Yang saya ketahui, wij mogen de kinderen zijn van de Allerhoogste. karena kita adalah anak raja dari segala raja. En God heeft als een goede vader een bijzonder plan met zijn kinderen. Tuhan karena Bapa yang baik mempunyai rencana yang indah untuk anak-anaknya. Hij voorziet zijn kinderen. Dia menyediakan untuk anak-anaknya. Jehovah Jireh. Jehovah Jireh. Dus hij gaf zijn bewogen hart aan ons Dia menggerakkan hati kita voor de gevangenen untuk para narapidana en de gebroken harten. dan hati yang hancur. Toen wij daar in de vrouwengevangenis waren Waktu kita berada di penjara wanita en de worship begon te spelen en te zingen. Worship team. worship leader mulai menyanyi, En we voelden daar zo de aanwezigheid van de Heilige Geest. kita merasakan Roh Kudus ada di sana. En zodat we moesten huilen. Kita menangis. If you worship, He will manifest Himself. Kalau kita puji en sembah Dia, Dia akan manifesteren. Dat is een lied die wij hier vaak zingen. Itu lagu yang sering kita bawakan di gereja ini. Ja, en vorige week hebben we het woord gehoord hier. Minggu lalu kita mendengarkan khotbah. Ja. Ons lichaam is de tempel van de Heilige Geest. Badan kita adalah di mana Roh Kudus tinggal. Mag ik even kijken? Ja. En de Heilige Geest manifesteerde zich door ons heen. Roh Kudus pakai melalui kita. Ja. En we waren op dat moment niet meer onszelf daar. Pada waktu itu bukan kita sendiri. De Heilige Geest nam het over. Roh Kudus Nam het over. mengambil alih, Ja. sorry. En het was een buitengewone ervaring. Itu suatu pengalaman yang luar Een biasa. openbaring wie wij mogen zijn in Christus. Pewahyuan dengan siapa kita di Kristus. Ja, dat brengt mij tot het thema. Mag ik het eerste? Membawa saya untuk tema ini. Our identity in Christ. Identitas kita di Kristus. Ja, dit thema heb ik ook voor de gevangenen gesproken. Tema ini kita bagikan juga untuk para narapidana. Maar ook voor ons als vrije mensen is dit thema heel erg belangrijk. Begitu juga untuk kita. Itu penting juga buat kita semua yang ada di luar sini. Broeders en zusters, als ik aan u de vraag zou stellen. Saudara-saudara, Wie bent kalau u? saya bertanya kepada Anda, siapakah Anda? Wie bent u? Waar komt u vandaan? Dari manakah Anda? Dan zult u zich waarschijnlijk voorstellen vanuit uw wereldse identiteit. Dan kamu akan menjawab dengan identitas kalian di dunia ini. En natuurlijk is dat belangrijk om dat te weten. Itu juga sangat penting untuk diketahui. Als wij bijvoorbeeld op reis gaan en we gaan naar de luchthaven. Contohnya kalau kita akan berpergian, kita harus melewati airport, We zullen ons moeten legitimeren. kita juga harus memberikan identitas kita. Anders komen we nooit op de bestemming aan. Tanpa identitas kita tidak akan sampai ke tempat tujuan kita. Nou, zo geldt het ook voor mensen die de Heer Jezus, hun hart aan de Heer Jezus hebben gegeven. Begitu juga kita yang sudah menerima Tuhan Yesus. Vanaf dat moment hebben wij 2 paspoorten. Pada hari itu kita mempunyai 2 identitas. Ja, de wereldse paspoort, Identitas dunia maar ook de geestelijke.
juga identitas kerohanian kita. En dan zullen wij moeten leven vanuit die identiteit in Christus. Dan kita juga harus hidup di dalam identitas kita di Kristus. Ja, waarom? Kenapa? Als wij Jezus volgen, Kalau kita mengikuti Tuhan Yesus, dan zijn wij ook op reis. dan kita juga mengadakan perjalanan bersamanya. Maar het verschil is, Tetapi berbeda, wij zijn niet op reis naar een tijdelijke bestemming, kita tidak mengadakan perjalanan yang sementara, maar een eeuwige plaats, tetapi menuju perjalanan kekekalan, waar we altijd samen met Hem zullen zijn. di mana kita akan bersama Yesus selamanya. Ja, en de Bijbel beschrijft de hemel als een plaats Di Alkitab tertulis, surga adalah tempat yang terakhir. daar zal geen pijn meer zijn. Di sana tidak ada sakit, Er zal geen lijden meer zijn. tidak ada penyakit, Geen tranen. tidak ada air mata. Alleen maar vrede, Yang ada hanyalah sukacita, liefde en vreugde. kasih, dan damai sejahtera. Prijs de Heer. Puji Tuhan. Wat een geweldig vooruitzicht hebben wij. Sesuatu perspektif yang luar biasa. Amen. Amin. We gaan de Bijbel openen in Johannes 14 vers 6. Mari kita membuka Alkitab Yohanes 14 ayat 6. Ik ben de weg, de waarheid en het leven. Antwoordde Jezus. Ik ben de enige weg tot de Vader. Kata Yesus kepadanya, "Akulah jalan dan kebenaran dan hidup. Tidak ada seorang pun yang datang kepada Bapa kalau tidak melalui aku." Amin. Wat we hier kunnen leren is, Di sini kita belajar, zonder Jezus zullen wij de Vader niet zien. tanpa Tuhan Yesus kita tidak akan melihat Bapa. Wij hebben een helper nodig, een gids. Kita membutuhkan penolong, pembimbing perjalanan kita. Anders zullen wij nooit de weg naar de Vader vinden. Tanpa itu tanpa Yesus kita tidak akan menuju Bapa. En die gids, dat is de Heer Jezus, de weg, de waarheid en het leven. Dan pembimbing perjalanan kita adalah Tuhan Yesus, jalan, kebenaran, dan hidup. Dus wij zullen eerst moeten erkennen Kita harus mengakui dat wij Jezus nodig hebben bij iedere stap in onze levensreis. bahwa kita sangat membutuhkan Tuhan Yesus di dalam langkah kehidupan kita. Want als wij de Heer Jezus afwijzen als onze gids van het leven, Kalau kita menyangkal Yesus sebagai pembimbing perjalanan kehidupan kita, ja, dan zullen we afwijken van het smalle pad, dan kita akan menyimpang dari jalan yang kecil ja, naar de brede weg ke jalan yang lebar, die naar het verderf zal leiden. jalan yang menuju kebinasaan. Met andere woorden, Dengan kata lain, dan zal de Heer Jezus tegen ons zeggen als we bij die eindbestemming komen. dengan kata lain, waktu kita di tujuan terakhir kita, Tuhan Yesus akan berkata kepada kita, Ik ken u niet. "Saya tidak mengenal kamu. Ik ken u niet. Saya tidak mengenal kamu. Want u heeft mijn aanbod om samen met u uw levensreis te maken. Karena kamu telah menyangkal saya, tidak menerima saya sebagai pembimbing kehidupan kamu. Heeft u afgewezen. Kamu telah menyangkal saya. Nu heeft u geen geldige legitimatie bij u. Oleh karena itu, kamu tidak mempunyai cukup identitas. Daarom zult u niet het koninkrijk der hemelen binnengaan. Oleh karena itu, kamu tidak akan melihat kerajaan Allah. Daarom is het zo belangrijk Oleh karena itu, sangatlah penting dat wij gaan leven vanuit onze geestelijke identiteit. oleh karena kita harus hidup di dalam
identitas kerohanian kita door een constante, intieme relatie met de Heer Jezus te onderhouden. dengan menjalankan intim dengan Tuhan Yesus. Zo is het ook in onze relatie met onze partner. Begitu juga relasi kepada partner kita, Is het belangrijk dat we vertrouwen in elkaar hebben. itu sangatlah penting kalau kita mempercayai satu sama lain Om dicht bij elkaar te blijven. untuk dekat satu sama lain. Zo is het ook in onze relatie tot Tuhan Jezus. Begitulah relasi kita bersama Tuhan Yesus. We gaan terug naar de identiteit in Christus. Kita kembali ke dalam identitas kita di Kristus. De Bijbel zegt heel veel over onze identiteit in Christus. Di Alkitab banyak tertulis tentang identitas kita di dalam Kristus. Gezien de tijd zullen we niet allemaal doornemen. Tetapi waktu tidak akan cukup untuk membahas satu persatu. Ik heb 3 pointen uitgekozen. Saya memilih hanya 3 poin. De eerste, yang pertama. Ik ben door God uitgekozen. Saya telah dipilih oleh Allah, Heilig suci, en zeer geliefd. en sangat dikasihi. U bent zeer geliefd. Kamu sangat dikasihi. U bent zeer geliefd. Kamu sangat dikasihi. Zeg tegen uw buurvrouw, buurman, u bent zeer geliefd. Bilang kepada sebelah Anda, kamu sangat dikasihi. Broeders en zusters, Saudara yang terkasih, in onze gedachten di dalam pikiran kita, is er een dagelijkse strijd setiap harinya ada peperangan tussen de stemmen van het licht peperangan antara suara terang en de stem van de duisternis. dan suara kegelapan. Ja, de Bijbel waarschuwt ons al. Di Alkitab bilang, Waarschuwt. di Alkitab diperingati. Ja. We gaan openen Efesius 6 vers 12. Mari kita buka Efesus 6 ayat 12. Want wij vechten niet tegen de mensen, maar tegen de onzichtbare wezens. De duivelse heersers en machten die deze donkere wereld tiranniseren. Een heel leger van boosaardige geesten in de onzichtbare wereld om ons heen. Karena perjuangan kita bukanlah melawan darah dan daging, tapi melawan pemerintah-pemerintah, melawan penguasa-penguasa, melawan penghulu-penghulu dunia yang gelap ini, melawan roh-roh jahat di udara. Nou, dit zien we heel erg gebeuren in deze tijd. Kita dapat melihat banyak di waktu sekarang. Herkenbaar, ja? Broeders en zusters, de stem van het licht spreekt de waarheid en komt van de Heer Jezus. Saudara-saudara, suara terang berbicara dengan kebenaran itu datangnya dari Tuhan Yesus. Ja, en de stem van de duisternis vertelt ons leugens en komt van Iblis. Suara kegelapan berkata kebohongan itu datangnya dari si jahat. Bijvoorbeeld een leugen die je kan horen. Contohnya, Een leugen. contoh kebohongan, Jij bent niet waard. kamu tidak berharga. Niemand houdt meer van jou. Tidak ada seorang pun yang mencintaimu. Maar de stem van de waarheid zegt, Tetapi suara kebenaran berkata, jij bent kostbaar in mijn ogen. kamu sangat berharga di mata saya. En het maakt niet uit wat jij hebt gedaan. Tidak peduli apa yang telah kamu lakukan di masa lalu. Ik hou heel veel van jou. Saya sangat mengasihi kamu. Ik hou heel veel van jou. Saya sangat mengasihi kamu. Buitengewoon. Luar biasa. Een andere leugen die je kan horen. Contoh kebohongan yang lain. Je bent een nobody.
kamu bukan siapa-siapa. Maar de waarheid zegt, Tetapi suara kebenaran jij berkata, bent een koningskind. kamu adalah anak raja. Je bent een kind van de Allerhoogste. Anak raja dari segala raja. Een andere leugen, Contoh kebohongan yang lain, je hebt er nergens recht op. kamu tidak akan mendapatkan apa-apa. Maar de waarheid zegt, Tetapi kebenaran berkata, jij bent mijn erfgenaam. kamu adalah pewarisku. Jij hebt alles al ontvangen wat je nodig hebt. Kamu telah menerima apa yang kamu butuhkan. Nog een leugen, Satu kali kebohongan lagi, je bent een loser. kamu adalah pecundang. Maar de waarheid zegt, Tetapi kebenaran berkata, jullie zijn meer dan overwinnaars. kamu adalah lebih dari pemenang. Meer Amin. dan overwinnaars. Lebih dari pemenang. Laatste leugen, Suara kebenaran yang terakhir contohnya, je hoort nergens meer bij. kamu tidak diterima di mana-mana. Maar de waarheid zegt, Tetapi suara kebenaran berkata, ik heb jou uitgekozen. saya telah memilih kamu. Jij hoort bij Gods familie. Kamu adalah keluarga Allah. Halleluja. Puji Tuhan. Praise the Lord. Dus als wij gaan luisteren naar de stem van de waarheid, Kalau kita mencoba mendengarkan suara kebenaran, dan gaan we automatisch ons daarna gedragen. otomatis kita akan melakukan yang baik-baik. Ja, dan gaan wij niet meer gebukt door het leven, Kita tidak akan mempunyai menunduk untuk kehidupan, maar we laten ons leiden door de vreugde en de blijdschap op de tetapi eeuwigheid. tetapi biarkan kita berjalan bersama dengan damai sejahtera menuju kekekalan. Voor mijn bekering, Sebelum saya bertobat, ik was gebonden door de stem van de duisternis, saya van ada de di leugens. kerohanian saya berada di dalam suara kegelapan di penjara. Ja, ik Suara had kegelapan. een faalangst. Saya punya rasa takut. Ja. Ja. Prijs de Heer. Puji Tuhan, Nu sta ik hier. saya berada di sini sekarang. En de stem van de leugen zit onder mijn voet. Suara kebohongan berada di bawah telapak kaki saya. Puji Tuhan. Praise the Lord. Tweede point. Poin yang kedua, Je bent een kind van God. kamu adalah anak-anak raja. We gaan lezen in Johannes 1 vers 12. Mari kita baca di Yohanes 1 ayat 12. Maar allen die hem wel aanvaard hebben, heeft hij het recht gegeven kinderen van God te worden. Tetapi semua orang yang menerimanya diberinya kuasa sebab menjadi anak-anak Allah, yaitu mereka yang percaya dalam namanya. Deze passage legt ons duidelijk uit hoe wij kinderen van God. Di bagian ini sangat jelas bagaimana kita sebagai anak Allah. We moeten de Heer Jezus ontvangen door in hem te geloven. Kita harus menerima Yesus dan mempercayainya, Ja, en we moeten erkennen dan kita harus mempercayainya dan mengakuinya. dat Jezus de eeuwige Zoon van God is die mens werd. Kalau Yesus adalah anak tunggal yang turun ke dunia sebagai manusia. We moeten vertrouwen hebben in hem als onze redder. Kita harus mempercayainya karena dia adalah juru selamat kita. En we moeten hem volgen als onze gids van ons leven. Dan kita harus mengakuinya karena dia adalah pembimbing dari kehidupan kita. Want alleen door hem zullen wij de Vader zien. Karena hanya melalui dia kita akan melihat Allah Bapa. En door Gods genade
dengan kasih karunia Tuhan die ons het geloof in deze redder geeft, yang memberikan kita juru selamat, worden wij opnieuw geboren als een kind van God. kita akan lahir baru sebagai anak Tuhan, anak Allah. Derde punt, Poin yang ketiga over onze identiteit in Christus. tentang identitas kita di dalam Kristus. Ik ben vrijgemaakt van de wet van de zonde. Kita sudah dibebaskan dari dosa. Amin. We gaan de Bijbel openen in Johannes 8. Mari kita buka di Yohanes 8 ayat 3 sampai 11. Johannes 8, vers 3 tot 11. De godsdienstleraars en de fariseeën brachten een vrouw bij hem, die op overspel was betrapt. Zij duwde haar in het midden in de kring en zeide: Maka ahli-ahli Taurat dan orang-orang Farisi membawa kepadanya seorang perempuan yang kedapatan berbuat zina. Meester, deze vrouw is op heterdaad betrapt terwijl zij overspel pleegde. Mereka menempatkan perempuan itu di tengah-tengah, lalu berkata kepada Yesus, Volgende. "Ya Rabi, perempuan ini tertangkap basah ketika ia sedang berbuat zina. In de wet van Mozes staat dat wij zo'n vrouw moeten stenigen. Wat is uw mening? Musa dalam hukum Taurat memerintahkan kita untuk melempari perempuan-perempuan yang demikian. Apakah pendapatmu tentang hal itu?" Zouden zij een reden hebben om hem aan te klagen? Jezus ging op zijn hurken zitten en schreef met zijn vinger in het stof. Mereka mengatakan hal itu untuk mencobai dia, supaya mereka memperoleh sesuatu untuk menyalahkannya. Tapi Yesus membungkuk, lalu menuliskan dengan jarinya di tanah. Toen zij bleven aandringen, stond hij op en zei: laat hij die zelf nooit gezondigd heeft, de eerste steen gooien. Dan ketika mereka terus-menerus bertanya kepadanya, Lapun bangkit berdiri, lalu berkata kepadanya, "Barang siapa di antara kamu tidak berdosa, hendaklah ia yang pertama melemparkan batu kepada perempuan itu." Na deze woorden dropen de mannen één voor één af. De leiders het eerst. Jezus bleef alleen met de vrouw achter. Tetapi setelah mereka mendengar perkataan itu, pergilah mereka seorang demi seorang, mulai dari yang tertua. Akhirnya tinggallah Yesus seorang diri dengan perempuan itu yang tetap di tempatnya. Hij stond op en vroeg: waar is iedereen? Heeft niemand u veroordeeld? Lalu Yesus bangkit berdiri, bertanya kepadanya, "Hai perempuan, manakah mereka? Tidak adakah seorang pun yang menghukum engkau?" Veroordeel ik u ook niet. Ga maar en doe vanaf nu geen slechte dingen meer. Oh nee, heren, antwoordde zij. Wel, zei Jezus, ik veroordeel u ook niet. Ga maar en doe vanaf nu geen slechte dingen meer. Jawabnya, "Tidak Tuhan." Lalu kata Yesus, "Aku pun tidak menghukum engkau. Pergilah dan jangan berbuat dosa lagi, mulai dari sekarang." Amin. Prijs de Heer. Praise the Heer. Broeders en zusters, Saudara-saudara, de wereld zal ons altijd blijven veroordelen. dunia akan selalu menghakimi kita. Wat wij allemaal fout hebben gedaan. Menghakimi kita dengan apa yang sudah kita perbuat. Maar het goede nieuws is Tetapi good news is dat die in Jezus zal zijn, niet meer veroordeeld zal worden. siapa yang sudah ada di dalam Yesus tidak akan dihakimi lagi. Waarom? Kenapa? De Heer Jezus heeft onze straf al gedragen aan het kruis. Karena Tuhan Yesus telah menanggung dosa-dosa kita di kayu salib. En zijn Vader Dan Bapa di surga, ziet door het bloed van zijn Zoon onze zonde niet meer. lewat darah anak,
Bapa di surga tidak melihat dosa-dosa kita Dus lagi. de Vader zal ons niet meer veroordelen. Bapa tidak akan menghakimi kita lagi. Dat betekent niet dat wij nu zomaar mogen blijven zondigen. Bukan berarti kita boleh melakukan dosa lagi. We gaan nu naar 1 Petrus 2 vers 16. Mari kita buka Alkitab di 1 Petrus 2 ayat 16. Wij zijn vrije mensen, maar die vrijheid geeft ons niet het recht om kwaad te doen. Want wij zijn slaven van God. Hiduplah sebagai orang merdeka dan bukan seperti mereka yang menyalahgunakan kemerdekaan itu untuk menyelubungi kejahatan-kejahatan mereka, tetapi hiduplah sebagai hamba Allah. Amen. Dus als wij geloven dat de Heer Jezus alles aan het kruis heeft gedaan voor ons. Kalau kita percaya kalau Tuhan Yesus telah menanggung semua dosa-dosa kita di kayu salib En uit de dood is opgestaan. dan bangkit dari kematian, Verstaan. Dan zal God de Vader ons niet meer veroordelen. dan Tuhan tidak akan menghakimi kita lagi. Dus ook niemand anders zullen jullie meer kunnen veroordelen. Tidak ada lagi orang lain yang akan menghakimi saudara. Maar heel belangrijk, Tetapi yang penting, je moet jezelf ook niet meer veroordelen. jangan lagi kita menghakimi diri kita sendiri. Dus kijk niet meer achterom naar wat je fout hebt gedaan. Jangan melihat lagi apa yang telah kita lakukan di masa lalu. Hij zal jou niet meer veroordelen. Dia tidak akan menghakimi kamu lagi. Amen. Amin. Als wij dit tot ons door laten dringen in onze mindset, Kalau kita pikirkan baik-baik di dalam pikiran kita, ja, dan worden onze gedachten vernieuwd. pikiran kita akan diperbaharui. Dan zullen onze gedachten vol van Gods genade zijn. Dan pikiran-pikiran kita akan penuh dengan kasih karunia Tuhan. Dan zal je een rust in jouw hart vinden. Dan hati kita akan tentram. Zodat wij het vol kunnen houden in onze moeilijke tijden. Biar kita dapat tetap tegar menghadapi masalah-masalah atau kesusahan. Luister daarom niet meer naar de stem van die leugen. Oleh karena itu, janganlah lagi mendengarkan suara kegelapan. Vandaag kan onze laatste dag zijn. Hari ini bisa saja hari kita yang terakhir. Zorg dat u klaar bent. Kiranya kamu harus bersiap-siap. Luister daarom naar de stem van de waarheid. Coba kita mendengarkan suara kebenaran. Ik vraag het worship team al naar voren te komen. Worship team, alsjeblieft maju ke depan. Ik wil afsluiten met een illustratie. Saya akan menutup dengan ilustrasi saya sendiri. Dezezelfde woorden ging ik spreken voor de gevangenen. Ini saya juga bagikan untuk para narapidana. Toen ik nog verdwaald was in de duisternis. Waktu saya masih hidup di dalam kegelapan. En toen ik nog gevangen was door de zonde. Waktu kita masih terikat dosa. Zat ik geestelijk gezien ook in de gevangenis. Saya merasa rohani saya juga berada di penjara. Want zonder Jezus in mijn leven Karena tanpa Yesus di dalam kehidupan kita, zat ik eigenlijk in de dodencel. saya merasa ada di hukuman mati saya. Ik zat te wachten op mijn straf. Saya hanya menunggu De hukuman mati doodstraf. saya. De doodstraf. Hukuman mati. Ik was hoogmoedig. Saya waktu itu sombong. Ik dacht dat ik zonder Jezus kon. Saya pikir waktu itu saya tidak butuh Tuhan Yesus.
En toen mijn tijd gekomen was voor mijn executie, Waktunya tiba untuk eksekusi saya, ik hoorde iemand naar mijn celdeur komen. saya mendengar saya kira penjaga datang ke depan sel pintu saya. Maar toen ik nog een keer keek, Waktu saya melihat baik-baik, het was niet de bewaker. itu bukan algojo atau security. Wacht, het volgende laatste plaatje. Het was niet de bewaker. Itu yang saya lihat bukan algojonya, Het was Tuhan Jezus. tetapi saya melihat Tuhan Yesus. Hij stond daar voor mijn deur. Dia berdiri di depan pintu sel saya. Het was de Heer Jezus, de weg, de waarheid en het leven. Itu adalah Tuhan Yesus, jalan kebenaran dan hidup. En hij sprak met zachte stem. Dia berkata dengan kata yang lembut, En hij zei, dan dia berkata, het maakt niet uit wat jij gedaan hebt. aku tidak peduli apa yang telah kamu lakukan di masa lalu. Ik hou heel veel van jou. Saya sangat mengasihi kamu. Als je mij toelaat in jouw hart, Kalau kamu membiarkan saya masuk ke hati kamu, ben je vrij om te gaan. kamu boleh bebas pergi. Stap naar voren, mijn geliefde kind. Maju ke depan, anakku yang saya kasihi. Ik zal jouw straf op mij nemen. Saya akan menggantikan hukumanmu. Het was de amazing grace. Itu adalah kasih karunia yang luar biasa. Dat is de genade. Kasih karunia Buitengewoon. luar biasa. Wij kunnen het niet bevatten. Tidak terpikir dari nalar kita. Hij stierf voor mijn zonde, Dia mati untuk dosa saya, terwijl hij zelf niets heeft gedaan. kalau dia sebenarnya tidak melakukan kesalahan. God is goed, amen. God is good, amin. Kunt u zich voorstellen Kalian bisa pikirkan wat hij voor ons gedaan heeft? apa yang dia lakukan untuk kita. Amazing grace. Amazing grace, Buitengewoon. luar biasa. Hou vol. How full. Jezus zal ons helpen Tuhan Yesus selalu akan menolong kita in onze moeilijkste tijd. di dalam kesusahan kita. Tuhan selalu menolong. Tuhan Yesus selalu menolongku. God bless you. Wij zijn het volk van God. Wij zijn als vreemdelingen hier. Met elkaar. En leven lang te gast. Er ligt een hemels vaderland. Voor ons klaar. Houd vol. Houd vol en laat
Terima kasih Tuhan. Waar Heer, Firman-Mu uw woord, mengatakan bahwa kami adalah anak-anak-Mu Tuhan. die zegt dat wij uw kinderen zijn. Dan Kau tidak pernah melihat ke belakang Tuhan. En u kijkt nooit Tidak achterom. pernah melihat apa yang telah kami perbuat. Kijkt nooit wat wij Tapi gedaan Engkau hebben. selalu mengampuni kami. En u vergeeft Untuk ons. kami menyadari semua Tuhan. En dat beseffen wij, Heer. Bahwa kami tidak akan hidup lagi di dalam dosa. Dat wij dus niet meer in de zonde zullen gaan Karena leven. Kau ada di dalam kami Tuhan. Want u bent in ons. Kau kudus. U bent Kau heilig. suci. U bent heilig. Terima kasih untuk pengajaran yang indah ini Tuhan. Dank u wel voor deze mooie lering. Kami percaya Wij bahwa geloven. ini adalah tema dalam kehidupan kami. Het is het thema woord in ons leven. Kami tidak akan hidup di dalam kedosaan lagi Tuhan. Wij zullen niet meer in de zonde gaan leven. Terima kasih Tuhan Yesus. Dank u wel, Ya, Jezus. kami berdoa untuk Broeder Heng dan Suster Ratna Tuhan. We bidden ook voor broeder Henk en Di zuster dalam Anna. membawakan firman-Mu. Die het woord heeft gebracht. Pakai mereka lebih lagi. Gebruik het meer en Kemana meer. mereka pergi Tuhan. Waar ze ook naartoe gaan. Terus bawa dia lebih lama, lebih tinggi Tuhan. Neem hem mee hoger en Untuk hoger. menceritakan tentang kasih setiamu. Om over uw liefde Untuk en uw menceritakan trouw kuasa-Mu Tuhan. over uw macht te gaan Sehingga vertellen. orang-orang boleh bertobat Zodat de mensen kunnen gaan dan bekeren. menerima Yesus Kristus En Tuhan. Jezus Christus kunnen gaan Dalam ontvangen. nama Tuhan Yesus Kristus. In de naam van Jezus Kami berdoa juga Christus. untuk anak-anak mereka Tuhan. We bidden ook voor hun Kami kinderen. percaya Wij bahwa geloven anak-anak mereka ada di dalam tangan-Mu Tuhan. dat hun kinderen in uw Dan handen kami zitten. berdoa di dalam nama Tuhan Yesus Kristus. Wij bidden in de naam van Jezus Tepat pada Christus. waktu-Mu, Door uw tijd. dengan keinginan-Mu Tuhan, Volgens uw plan. mereka akan berdoyong-doyong bersama-sama untuk ke gereja memuliakan dan membesarkan Ze Nama. zullen dus naar u toe komen, naar de kerk komen. Terima kasih Bapa. Dank Di u wel. dalam nama Tuhan Yesus In Kristus, de naam van Jezus Christus. kami berdoa dan mengucap syukur. Gebeden. Haleluya. Halleluja. Amin. Amen. De mededeling. Hari Minggu kita adakan biasa kebaktian Volgende week hebben we gewoon normale dienst. dan kita lakukan setiap jam 10 pagi. Begin om 10 uur. Dan yang kedua, Punt 2. ada teman-teman yang ulang tahun. Zijn er mensen die tenminste verjaardag zijn geweest. Suster Olvi, Olfie Devano, en Stefano. dan juga ada En er is ook 2 minggu yang lalu kalau nggak salah ya, Oktober ya, tanggal 4 ya. op 4 oktober 15 tahun pernikahan Broeder Heng dan Ratna Weh. vieren wij dus het huwelijk 15 jaar van broeder Henk en Mari zuster. kita berdoa untuk mereka. Saya minta Suster Olvi. Oh, puji Tuhan. Oke. Saya undang saudara-saudara berdiri. Ik nodig Kita jullie berdoa uit untuk om mereka. op te staan. Tuhan, Heer, kami
Kami berterima kasih Tuhan Wij danken u bahwa kedua kekasih-Mu dat deze twee geliefden ada di tengah-tengah kami Tuhan. in ons midden staan. Dan Engkau telah memberikan satu tahun yang baru ini Bapa U heeft hun een nieuw jaar gegeven, kepada Heer. Suster Olvi. Aan zuster Olfie, Tuhan, Heer. tahun 2023 ini Dit jaar 2023. dari bulan Januari sampai bulan September, Van januari tot september Olvi sudah melalui semuanya ini Tuhan. heeft Olfie alles ondergaan. Dan berkat-Mu yang tidak habis-habisnya di dalam De kehidupan zegeningen Olvi, zijn oneindig. bahkan dalam keluarganya Tuhan. Zelf ook in haar Bahkan gezin. kekuatan kesehatan yang selalu Kau pelihara De kracht en de gezondheid die altijd telah haar dia heeft, terima. heeft zij ontvangen. Dan bulan Oktober ini Tuhan, En op deze maand sampai tahun oktober 2024, tot het jaar Tuhan akan memberikan 2024 yang lebih lagi. zult u haar nog Tuhan meer akan gaan zien. mengangkat Engkau lebih lagi. Hij zal u meer Bahkan dan sebagai zien. istri yang cantik, Een mooie vrouw, istri yang bijaksana, een goede vrouw, yang memelihara anak-anak dan suaminya Bapa. die ook haar kinderen en haar man zal gaan Tuhan tutup verzorgen. bungkus keluarga ini dengan darah-Mu yang kudus. Bescherm dit gezin Di met dalam de nama Tuhan Yesus in Kristus. de naam van Jezus Halleluja. Christus. Halleluja. Begitu juga Devano Tuhan, Ook voor de vader, di mana dia selalu mendengarkan pujian penyambahan daripada suara-suara yang menyanyikan lagu ini Tuhan. hij luistert altijd naar alle lofprijzen Dan dia selalu merenungkan Tuhan. en hij gaat erover Dia nadenken. mendengar dari keluarga-keluarganya Tuhan yang melayani Engkau Bapa. Hij ziet van zijn gezinsleden die u altijd gaat Kami dienen. percaya bahwa begitu rindunya dia juga untuk melayani Engkau Tuhan. Wij geloven dat hij ook zijn verlangen Tidak ada yang mustahil bagimu Bapa. Er is niks onmogelijk voor u. Dia akan menceritakan tentang kasih-Mu melalui koleha-kolehanya Tuhan. Hij zal over uw liefde Tuhan vertellen. pakai dia lebih lagi Bapa. Gebruik hem. Pakai Tuhan. Gebruik hem. Tidak ada yang mustahil bagimu Er is Tuhan. niks onmogelijk. Engkau memakai semua ciptaan-Mu Tuhan. U zal allemaal gaan. Ini doa kami kepadamu Bapa. Dit is ons gebed naar u toe. Dan tahun yang baru ini En het nieuwe jaar lebih lagi Engkau memberkati Devani Tuhan. zal u Devano nog Terima meer gaan kasih, zegenen. Tuhan. Dank u wel, Heer. Dan saya minta maju ke depan Broeder Henk dan Suster Ratna. En ik vraag om broeder Engels dan naar voren te komen. Mari kita arahkan tangan kita kepada mereka. Laten we onze handen naar hun gaan richten. Tuhan 15 tahun Heer, 15 jaar dia telah bersama-sama. zijn ze Dia samen. telah menikah Tuhan. Zijn ze getrouwd. Dan di hadapan Engkau mereka berjanji En voor u hebben ze dus beloofd. pernikahan yang Kau berikan kepada mereka Tuhan. De huwelijk die u aan Ini hen karena gegeven heeft. kasih-Mu Bapa. Dit is alleen maar door uw liefde. Engkau melihat U ziet begitu setianya mereka kepadamu Tuhan. trouw ze aan u zijn. Sampai kemana mereka pergi, Waar ze ook mereka terus membawakan firman-Mu Tuhan. neem ze het woord mee. Dan itu hamba-Mu berdoa di dalam nama Tuhan Yesus. Dan meletakkan tangan ini Tuhan. Ik leg de Apa yang telah hamba-Mu terima, dank wat zij aku teruskan kepada mereka Tuhan. Sehingga mereka terus membawakan firman-Mu zodat ze verder het woord kunnen di gaan dalam nama delen. Tuhan Yesus In Kristus. de naam van Bahkan Jezus Christus. pernikahannya Tuhan, Zij zullen lebih lagi Engkau memberkati Bapa. zegenen Sehingga teman-temannya mendengar dan melihat. zodat de vrienden Karena kunnen ada zien. Yesus di tengah-tengah pernikahan mereka. Er is Jezus tussen hen. Sehingga teman-temannya boleh lebih lagi belajar kepada mereka Bapa. De vrienden ook verder kunnen leren van hun. Di dalam nama Tuhan Yesus kami berdoa In de naam van Jezus. dan mengucap syukur. Wij danken u. Haleluya. Halleluja. Mari kita akhiri kebaktian ini. Laten we deze dienst beëindigen. Kami memuji kebesaran-Mu, ajaib Tuhan, ajaib Tuhan. Kami memuji kebesaran-Mu, ajaib Tuhan, ajaib Tuhan, ajaib Tuhan, ajaib Tuhan.
loven en prijzen. Tuhan, kami telah mendengar firman. We hebben ook naar uw woord gehoord. Kami diberkati Wij zijn melalui gezegend firman. langs uw woord. Kami diberikan kekuatan melalui Kracht firman. langs uw woord. Bahkan damai sejahtera-Mu terus menyertai kami. Zelfs de vrede is Terima altijd kasih bij ons. Bapa. Dank u wel, Tiba Vader. saatnya kami mau menerima berkat daripada-Mu. Kom nu de tijd om Mari de kita zegen angkat te kedua tangan ontvangen. kita. Laten we allebei de handen opheffen. Karena begitu besar kasih Bapa. En zo groot is de liefde Dan van kasih onze Yesus Vader. Kristus Tuhan. En de liefde van Sama Jezus persekutuan Roh Christus. Kudus yang manis. En de Heilige Telah Geest. menyertai saudara dan saya. Met u en Pulanglah met dengan kasih Yesus Kristus Tuhan. En hij is met de liefde Pulanglah van dengan Jezus damai Christus. Yesus Kristus Tuhan. En hij is met de Bahkan vrede van pulanglah Jezus. dengan kuasa Yesus En Kristus hij is Tuhan. met de macht van Jezus Christus. Diberkatilah pernikahanmu di dalam nama Tuhan Yesus Kristus. Zegen is uw huwelijk in de naam van Diberkatilah Jezus Christus. anak-anakmu dan cucumu, bahkan menantumu di dalam nama Tuhan Yesus Zegen Kristus. zijn uw kinderen, kleinkinderen, Dan schoonkinderen. diberkatilah pekerjaanmu, Zegen is uw werk. diberkatilah usahamu, Zegen is uw business. bahkan diberkatilah pelayananmu. Zegen is uw Di bediening. dalam nama Tuhan Yesus Kristus. Mari kita katakan bersama-sama. Laten we samen zeggen. Amin. Tuhan Yesus memberkati.